Bu kat temiz. Bütün odalara baktık. Yukarı çıkıyoruz. Gel bakayım buraya. Kimsin lan sen? Abi ben hastalara yemek götürüyorum ya. İzin verin götüreyim. Dayanamazlar onlar. Katlarda saklanan bir hasta gördün mü? Gördüm. Şurada bir tane gördüm aslında. Hemen şu arka odada abi. Ne oluyor orada? Buldunuz mu Sancar'ı? Bulduysanız sağa getirin. Arkadaşların seni duyacak durumda değil. Demek köstebek sensin ha? Sancar'ı istiyorsan şartlarımı yerine getireceksin. Neymiş şartların? Bütün rehineleri serbest bırak. Tabii. Sonra da gelin bizi temizleyin değil mi? Başka çaren yok. Sancar'ın yerini benden başka bilen de yok. Ya rehineleri serbest bırakırsın ya da Sancar'a veda edersin. Senin elinde olduğunu nereden bileceğim? Birazdan sesini duyacaksın. Sesini duyayım. Pazarlığa öyle devam ederiz. Haber vereceğim, bekle. Fırsatım varken öldürecektin beni Agah Bey. O da olacak canım benim. Biraz daha yaşaman lazım o kadar. Şimdi sırası değildi. Bak, bu yaptığın çok saçma. Bunu senin yanına bırakmazlar. Kaçabileceğini sanıyorsan yanılıyorsun. Kaçmaya değil, intikam almaya geldim. Bunun kocası o baskında sevgilimi öldürdü. Gözünü bile kırpmadı. Ya, terörist olduğu için olabilir mi acaba? Biz terörist değiliz. Ama siz bize düşmansınız. Kimse size düşman falan değil. Asıl düşmanlığı siz yapıyorsunuz. Madem intikam peşindesin, niye orada çıkmadın karşılarına? Çıkmak istedim. Ama geri çekilme emri gelmişti. Onun o delik deşik hali hala gözümün önünde. Şimdi ben de size aynısını yapayım mı? Yapayım mı? Ne olur bırak bizi. Bunu yapınca eline ne geçecek? Sen hiç konuşma. Yazık. Hiçbir şeyden de haberi yok hala. Dokunma ona! Sakin ol. Sesini de fazla yükseltme. Komşular duyacak. Komşular duyarsa polisler gelir. Polisler gelirse hepinizin teker teker cesetlerini bulurlar bu evde. Hacı amca. Isındı mı biraz? Yüzüne kan gelmiş. Arkadaşlarım içeride ölümün soğunu yaşarken ısındın mı diye mi soruyorsun bana? Ya ben sizin bu hallerinize bayılıyorum biliyor musun? Siz birbirinizi düşünmeden yaşayamıyorsunuz değil mi ya? Ha? Böyle karı koca gibi olmuşsunuz. Değil mi? Hı? Bu nasıl bir ilişki biçimiymiş ya? Ha?
Anlasaydım burada olmazdın. İnsanlar tarih boyunca niye savaştılar hiç düşündün mü? İnsan işte hacı amca. İnsanlar niye tarihi değiştirecek kararlar alamazlar? Çünkü acıkırlar. İnsanın doğasında var. O yüzden de insan eninde sonunda en iyi yaptığı şeyi yapar. Yani birbirini yer. Yalan mı? Yanlış. İnsanlar birlik oldular, huzuru buldular. Huzurlarının bozulmaması için gelen tehditlere karşı savaştılar. Bravo hacı amca. Doğru söyledin işte. Siz de bizim huzurumuzu kaçırdınız. Gelip benim topraklarımla dolaştınız. Ben de bu yüzden size savaşıyorum. Aldım cevabını. Şimdi senin haline çok üzüldüm. Sen savaştığını sanıyorsun. Sen savaşmıyorsun Çolak. Sen kaçıyorsun. Hem de ardına bile bakmadan. Yakıp yıktıklarını görmekten korktuğun için kaçıyorsun. Sen var ya, kendini bilge sanıyorsun ya. Böyle her boku bildiğini sanıyorsun ya. Hiçbir bok bilmiyorsun. Sen de o sarı komutanın gibi boş boş konuşuyorsun. Yok birlikte ölmekmiş. Yok birlikte savaşmakmış. Birlik olmakmış. Geçelim bunları. Bir tek sizin hakkınız mı lan? Tek bir bayrak altında toplamak. Ha? Benim bayrağım ne olacak? Hangi bayrak? Senin uğrunda savaşacağın bir bayrağın var mı? Var tabii. Kendine yalan söylemekten vazgeç Çolak. Eğer uğrunda öleceğin bir bayrağın, temiz bir aklın, huzuru bulacağın bir kitabın olsaydı bu kadar yolundan sapmazdın. Kendini bile bile ateşin içine atmazdın. Lafı uzatmayalım hacı amca. Senin dilinde, dininde, kafanda bana ters. Orası kesin. Senin dinin sana, benimki bana Çolak. Arkadaşların içeride ne yapıyordur acaba? Hala can çekişiyorlar mıdır? Yoksa donarak gebermişler midir, ne dersin? Onlar ancak şehit olurlar. Götürün şunu içeri. Benim amca. Gel gel. Gel. Aşağı gel. Gel. Ne oldu burada? Silahımı aldı. Vuracaktı beni. Allah kahretsin. Çok kötüyüm. Kan beni tutuyor. Bayılmak üzereyim ha. Ölmüş mü? He? Ölmüş. Tüh ya. Vallahi. Ne yapayım, ben kendimi korumaya çalıştım. Bir an içinde oldu işte her şey ya. Ben katil mi oldum şimdi, ben ne yaptım ya? Of ya Allah'ım. Sakin ol amcacığım, sen doğru olanı yaptın. Ne olacak şimdi? İşte orası karışık. Allah. Komutanım, size bir şey itiraf etmem lazım. Eğer burada ölürsem içimde kalacak. Sonra pişman olacağım bir şey yaptıysan söyleme Feyzullah. Çünkü yıllarca komando eğitim verdim. Bundan daha fazlasına dayanamayacak olsaydınız bu tüme seçilmezdiniz.
Sağ olun komutanım. Ama buradan kurtulsak bile bu şerefsiz çoğlan bir kancıklık yapacağından eminim. Yolun sonu göründü diyorsun yani. Beyler, daha ölmedik. Bizim görevimiz nefes aldığımız her an umutla mücadele etmektir. Unutmayın. Kendimiz için değil, vatan için mücadele ediyoruz. Bu yüzden pes etmeyeceğiz. Kanım bu damarlarda donsa bile buradan çıkacağım ve o çolak puştunun gırtlağını sıkacağım. Tek başına yedirmem sana onu. Seve seve. Ha şöyle, biraz daha sıkın dişinizi. Komutanım ben kız kaçırdım. Ne yaptın? Kız kaçırdın mı dedi o? Aynen. Daha doğrusu ben değil. Sağ olsun Keşan abim kaçırdı benim yerime. Ben de diyorum bu Mücahit'in Karabayır'da ne işi var? Şu hengamede alamadım ifadeni. Şimdi sebebi belli oluyor. Komutanım vallahi yarın geri dönecektim. Döneceksin. Yarına kadar burada kalmayacağız. Çok seviyordum komutanım. Uzak tutmak için her şeyi yaptım. Ama olmadı. Kızı da başkasına veriyorlardı. Kızın da bunda gönlü var. Gittik aldık geldik komutanım. Kızmadınız değil mi komutanım? Niye kızayım oğlum? Madem birbirinizi seviyorsunuz, iyi yapmışsınız. Ama bu işi çözerken aileleri kırıp dökmeyin. Gideceksin, ne yapıp edip annesinin babasının gönlünü alacaksın. Onların evladı o. Böyle kaçırıp da sahiplenemezsin, tamam mı? Emredersiniz komutanım. Gerekirse ben de gelirim. Vallahi mi komutanım? Komutanım büyük adam. Benim komutanlarım hep büyük adam zaten. Battal. Battal duyuyor musun beni? Battal. Ben de buraya kadar evladım. Ben şehit oluyorum. Sarıkamış'tayım. Donarak şehit olan Mehmetçikler gibi. Şehit oluyorum. Yapma Battal. Battal. Bugün benim bayramım. Bugün benim en mutlu günüm. Sakla gözyaşları. Sakla. İçini ısıtsın. Sen... Battal. Battal. Lan. Komutanım. Battal Gazi şehit oldu.
Bizim uşak. Ne diyorsun oğlum? Gezer. Battal. Yüzbaşılar, binbaşılar. Gider ayak Sarıkamış dedin. Tabur tabur. Yüreğimize ateş saldın be Battal Gazi. Kıbrıs gibi Karabayır da seni kahraman anacak. Kahraman olarak hatırlayacak. Kahraman Gazi Battal. Şehit Battal. Mekanın cennet olsun. Başımız sağ olsun. Bir kar ince ince yatan şeyler ışılar. Ne var Allah'ın belası? Ne var? Sesini duymayı özlemişim. Saçmalamayı bırak. Ne istiyorsun Çolak? Ya bana bak Sarı. Sen hala ortalıkta görünmediğine göre arkadaşların burada ölmesine rağmen galiba sen daha büyük bir kahramanlık peşindesin ha? Uzatma. Uzatmayayım. Bence de. Sana kötü bir haberim var. Arkadaşlarıma bir şey mi yaptın? Bir şey yaptım tam olarak diyemeyiz. Destek verdim diyelim. Sanırım işlerinden biri ölmüş. Ki kim? Önemli mi? Önemli tabii şerefsiz. Sürekli bağırıyorsun, farkında mısın? Bağırıyorsun ve küfrediyorsun. Bu şekilde devam edemeyiz. Halbuki ben sana 2 şans birden verecektim. Yani kurtarmak için 2 isim birden soracaktım. Ha? Ne dersin? Hadi bana 2 arkadaşın ismini söyle. Oyun mu oynuyorsun lan sen benimle? Evet. Kedi fare oyunu. Kedi fare olmaz. Bu kurbağa oyunu. Kurbağa oyunu, evet. Kurbağayı suya bırakıyoruz. Yavaş yavaş ısıtıyoruz. Yavaş yavaş haşlıyoruz. Kurbağa farkına varmadan pişiriyoruz. Kapış? Çolak yeter. Senin derdin benimle. Ben istediğin yere geleceğim. Ama o zamana kadar arkadaşlarıma zarar verme. Ben de onun için uğraşıyorum sarışın. Sadece benim oyun birazcık daha vicdani. Her bir isim verdiğinde vicdanın sızlıyor değil mi? Onu kurtardım ama hangisi donarak ölecek acaba? Her bir isimde vicdanın sızlıyor, doğru değil mi Sarı? Ölecek olana karar vermek nasıl bir his? Onu merak ediyorum. Sen tam bir şerefsizsin. Hep aynı küfürler. Sıkıldım artık sarışın. Hadi bana 2 isim ver. Sarışın. Bana hemen 2 tane daha isim ver. Yoksa dereceyi biraz daha düşüreceğim. Ve inan bana bu kez soğuğa dayanamayacaklar. Çaylak. Ben beyanak. Neden çaylak? Senin için ne önemi var? Önemli. Neye göre seçtiğini bilmek istiyorum. Diğerleri daha dayanıklıdır soğuğa.
Daha tecrübeliler. Vay, güzel. Peki neden Hafız? Daha yeni çocuğu oldu. Arkasında yetim bıraksın istemedim. Başka sorun var mı? Bu özelliklerine bayılıyorum. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar hesaplıyorsun değil mi? Her şeyi. Peki. Bir isim daha. Hadi. Avcı. Neden avcı? Mesela neden Erdem Komutan değil? Çünkü onun ismini söylesem de askerleri içerideyken çıkmaz. Bravo. Doğru. Komutanın halinden anlar öyle değil mi? Öperim. Asyara, yolunda gitmeyen başka meseleler de mi var? He? Var. Sıkıştım kaldım, çözemiyorum hiçbirini. Vallahi çözeceğiz artık, ne yapalım? Çözersin inşallah. Demesi kolay. Hala duyamadım Sancar'ın sesini Köstebek. Bekle! Sivillere karşı Sancar'ı konuşturacağım dedim. Hay Allah beni kahretsin ya. Her şeyi mahvettim ben ya. Vallahi mahvettim ya. Başka bir yolu vardır. Bulacağım bir yolunu, bulacağım. Bulacağım. Burası. Biraz bekleyelim, bir arkadaşım gelecek şimdi. Tamam. Ne yaptın bebeğime? Eğer ona bir zarar verdiysen yemin ederim seni kendi ellerimle boğarım. Yavrusunu kaybedince panter kesildi. Merak etme. Mışıl mışıl uyuyor içeride. Bu yaptığın yanına kâr kalacak sanıyorsan yanılıyorsun. Elbet belanı bulacaksın. Kaybedecek bir şeyim olsaydı buraya gelmezdim. Ne duruyorsun o zaman? Derdin intikam almak değil mi? Ben komutanların eşiyim. Eğer yaptığınla hava atmak istiyorsan beni öldür. Ama kızlarla çocuğu bırak. Fedakarlığa gerek yok. O asker buraya gelene kadar bekleyeceğim. Onun gözünün içine baka baka geberteceğim hepinizi. Eylem kim? Hiç kimse. Kim dedim? Bir arkadaş. Bir arkadaş. Allah Allah. Şimdi ulaşılamıyor. Ben bir gidip bakayım. Ne kadar benim borcum? 24. Şöyle vereyim. Teşekkürler. İyi akşamlar. Birinizin sesi çıkarırsa ilk önce bebeği gebertirim.
Allah. Madem gitti niye haber vermedi bu kız ya? Tamam, tamam sus oğlum, tamam sus oğlum, sus. Geçecek. Sustur şunu. Emzirmem lazım. Senin piçin yüzünden bir kişi daha canından olacak. Bir şey çaktırırsam senin beynini dağıtırım. Tamam mı? Tamam mı? Aç kapıyı. Bahar. Telefonun kapalı. Kapıyı çalıyorum açmıyorsunuz. İyi misiniz? Ne oluyor? Şşş, sessiz ol. Geç içeri. Geç sen de. İçeri geç. Tamam, sakin. At çantanı. Kimsin sen? Ne istiyorsun? Bir de sana mı dert anlatacağım? Geç içeri yersin kafana kurşunu. Yardım edin! Kimse yok mu orada? Yardım edin! Yardım edin ne olur yardım edin. Kes. Komutanım, bütün hastaneyi çevrildik. Giriş ve çıkışlar temizlendi. Biz de giriş için hazırız. Bu son çağrıdır. Rehineleri bırakıp teslim olmazsan içeri giriyoruz. Gelin de göreyim. Vaktim doldu Köstebek. Hepsini tek tek öldürmeye başlıyorum. Bekle. Sancar şu an baygın. Nedense sana inanmıyorum. Tamam şöyle yapıyoruz. Ben Sancar'ı senin yanına getiriyorum. O zaman belki inanırsın. Güzel fikir. Bekliyorum. Bütün adamlarını geri çek. Eğer müdahale etmeye kalkarlarsa Sancar'ın kafasına sıkarım. Tamam. Bekliyorum.
yapacaksın? Ha? Yapacak tek bir şey kaldı. Nasıl yani? Beni operasyona sokmayı düşünmüyorsun herhalde. Hayır, düşünmüyorum. Al şunu. Ama senden bir isteğim olacak. Ben Üsteğmen Yavuz Karasu. Bana acil hastane baskını operasyonundaki komuta kademesinden birini bağlı. Yürü. Ne durumda var? Ölmek üzereler. Kendilerinde bile değiller abi. O zaman ikisini daha kurtaralım madem. Sarışın, senden iki isim daha istiyoruz. Aşık ve Keşanlı. Tahmin ettiğin üzere geriye 2 kaldı. Biliyorum. Hadi bir kıyak geçeyim. Sana bir şans daha vereceğim. Ben sana bu şansı bile vermeyeceğim. Keşanlı ile aşık. Tamam abi. Komutanım, içeride hareketlilik var. Bütün ekipler operasyon için hazırız. Rehineleri ver Sancar'a al. Ondan emin olamadım. En ufak bir hareketinize sıkarım kafasına. Önce yaşadığından emin olayım. Bırak Sancar'ı. Rehineleri bırakmadan asla. Çıkarsan da hiçbir şey fark etmez. Çünkü hiç şansın yok.
Sana kolaylıklar diliyorum sarı çocuk. Burası mı adres? Evet, burası doktor bey. Eylem. Yardım edin! Eylem. İyi misiniz? Ne oldu burada? Bir terörist bizi esir aldı. Hemen polisi arayın. Başka kimse var mı? Var, içerideler. Siz onlarla ilgilenin. Ben doktorum. Tamam. Eylem. Eylem. Yardım edin, buradayız. Buradayız oğlum. Eylem. Var. Canım. İyi misin? İyi misin? İyiyim. İyiyim abla. Abla dur. Eylem. Eylem sen iyi misin? Başım. Tamam. Hareket etme. Kafana sert bir darbe aldın. Abla! Abla. Ne oldu? Oğlum. Oğlum. Oğlum yok. Oğlumu kaçırmış. Ne diyorsun sen Fatma? Ahmet Kartal'ım yok. Oğlum yok abla, oğlum yok. Tebrik ederim. Sağ olun başçavuşum. Siz olmasanız buradan kimse sağ çıkamazdı. Ayrı gayrı yok komutanım. Hepimiz aynı bayrak altında mücadele ediyoruz. Acil durum. Bana çok acil bir araç lazım. Tabii ki hemen temin ediyorum. Hepsi senin yüzünden Agah. Bakalım neye benziyor. Yavuz Üsteğmen'im. Aracınız hazır. Bekle beni Çolak. Bekle, geliyorum. Üzgünüm sarışın. Çok geç kaldın. Ayrıca bu sefer seni beklemekten sıkıldım. Şimdi sana son bir isim hakkı daha vereceğim. Birini daha kurtar. Merak etme, diğerini dolaba geri kapatmayacağım.
Onun kafasına direkt sıkacağım. Sen nasıl bir hayvansın? Hadi Sarı. Ver bir isim daha. Birini daha kurtar. Sakın Çolak, sakın. Zaman tükeniyor Sarı. Saniyeler ilerliyor. Hiç zaman kalmadı. Lan senin hesabın benle, onlarla değil. Benim hesabım hepinizle. Ama önce sen gelip kafandaki kurşun hesabını vereceksin. Hadi ver bir isim. Bekle lan şerefsiz. Bekle lan it, bekle. Çok üzgünüm. Zaman tükendi sarışın. Hadi kurtar birini. Seni öyle bir geberteceğim ki saniyeleri bile hatırlamayacaksın. Saniyeler bitti bile. Eğer hemen bir isim vermezsen basıyorum tetiğe. İkisini de kafasına sıkacağım. Basmayacaksın! Hadi son bir isim. 3 2 1 Ateş! Allah'ın belası! Ateş! Piyango sana vurdu komutan. Ne yaptım? Alo Çolak! Çolak! Çolak cevap ver!